Prebrali bi pesem, Povšetovo pesem Gorici. Po duši blaga, ti si prijazna, čeprav skrbno zakrivaš svoj obraz, skrivnostmi svojimi mnogoobrazna, mehko se vate upogiba čas. Sinino soče, vdano nas objemaš, poklanjaš brhke, briške griče udar, z molčečim gradom nam nebo zajemaš, odpiraš travnik kot srca oltar. Gorica draga, zame si uganka, ne vem, zakaj ljubezen daješ nam, zakaj bediš nad nami brez prestanka, razloga sreče te ne prepoznam. Čez tebe šla je bridka zgodovina, boleče te pretresla v temeljih, sedaj obdaja trudna te tišina, spomin medli tvoj v strtih upanjih. Zakaj nas ljubiš, res dovolj storimo, da bi žarela, kot si že nekoč, ali od tvoje milosti živimo, bolj jemljemo, kot dajemo ti moč. Molčiš, najbrž hote nas puščaš dvomu. Kdaj utrudiš se v ljubezni ne izdaš, naprej nas čuvaš v svojem toplem domu in brez zamere nežno se smehljaš. Še prebrali, še interpretacijo. To, kar je med oklepaji, so seveda Gregorčičevi verzi oziroma usporednice z Gregorčičevo Soči. Pesnik nagovarja Gorico, opeva njeno blagost, tišino, prijaznost, krasna si bistra hči planin. Pred njim stoji kot njemu draga, neznanka, uganka, ki se skriva za tančico mnogoobraznosti. Ti meni si predraga znanka. Objema nas sinino soče na rosah sinjega neba in poklanja udar brhke, briške griče, brtka v prirodni si lepoti. Poleg naravnih danosti in lepote nam odpira tudi svoje srce. Pesnik se v drugem delu spomni bridke zgodovine, mar veš, da teče štig grobov slovenskega domovja, ki je Gorico boleče pretresla, obojno bolj pač tu trpiš. Nasproti tem viharnim časom nevihte divje srpne moti postavi današnji čas, čas tišine in spomina, ki medli v strtih upanjih. Ogromna solza se mi zdiš. Pesnik svoj notranji dialog, monolog z Gorico konča z retoričnimi vprašanjima in občutkom krivde. Gorica pa molči in ga, nas, pušča v dvomih, a nas še naprej varuje v njenem toplem domu, zavetje in se nežno smehlja. Po Povšetovi pesmi preberi še Gregorčičevo pesem Soči, katere podobnosti opaziš, izpiši besede, ki se ponovijo v obeh pesmih. Poišči naslednja pesniška sredstva in jih izpiši. Nagovor, posebitev, okrasni pridelki, nasprotje, primera, retorično vprašanje. Na koncu bi potem želeli učencem predstaviti še dva predstavnika z druge strani meje, in to sta Celso Makor in Mazini. Celso Makor, furlanski pesnik, pisal tudi v furlanščini in se nam je zdelo pametno, da mogoče otroci, učenci v 9. razredu tudi prisluhnejo furlanski besedi in bi zato poslušali na videoposnetku pesem z vrha tega hriba. Da ponta di questa mondi muart, io c'eri la vita di Gurissa, sota come un furmiar, vane veni dal cricataldì finta al crepuscul. Corin, machinis e bicicletis a passo di primura, vano tundulà. Lusins, flum di sang, splendor da nestra casa, plen di vita, di aldis, di flors, camorina gespoi, di contis infinidis, cava ogni dia di fantasi lontan. Tu vasta al mar, giavant la tovalata tal cret, ma lor, che si muove con sparanza, tal furmiar, vano tundulà. Con lusins verte fonte al mio amor, al cor come al cur, da Ionska a Corin. La speranza, i miei pensiers, si fermi e sbattin contra i crez, e sbrissin e balin, i miei pensiers a partin, trons giunzias abundaz, pa strada. E li ciampani sassunin, di lung, tu misti senza fin, nus clamin ad un, ma vino al curcial di speranza, io cianti, e noi più notis,
tutta il suiata, il tormenta l'ultima età, la sera che nessun perdona. E cori impastradis, e sincrosi, non si ciali, si eraz da lingos. E cori anciaiò, su e iu, e cori, aziri speranzis, che non sai. Ja. Tako, in potem bi pač omenili, da pesnik omenja krvavo Sočo in s tem ugotovili tudi podobnosti Gregorčičevi pesmi Soči. Da pač omenja tudi hrib smrti, v katerih ugotovimo potem, da ima v mislih Sabotin, ki se dviga nad Gorico, in nekako to povezali z zgodovino, bi vprašali zakaj, ne? In nekako povezali to zgodovino, kaj se je dogajalo v času Prve svetovne vojne na Sabotinu. Naslednji pesnik, Roberto Masini, in pesem Le mie emozioni. Le mie emozioni sono fatte di questa terra, di una città che maledico e poi ritrovo come un paradiso ogni volta che mi allontano. La vista di Tarnova o del Sabotino al mattino mi riempie il petto e perdo parte del mio tempo a guardare ogni giorno quello che mi circonda. Esco, bicicletta alla mano, per il consueto giro. Altre sensazioni arrivano, le stesse forse, ma non mi stanco mai di respirare questa vita di provincia che sa di vecchio alle volte, ma è mia in tutto. Glede na to, da so potem v Gorici obravnavali 3 pesmi, ne? Najprej bi recimo med podobnosti med zadnjima 2 pesmima, med Mazinijevo in Makorjevo pesem, bi obe pesmi primerjali, s kateri razgledne točke oba pesnika opazujeta mesto, in nazadnje mogoče ponazorili z ilustracijo pogled na Gorico. In na koncu, glede na to, da so prebrali 3 pesmi, obdelali 3 pesmi o Gorici, Povšetovo pesem Gorici, furlansko pesem z vrha tega hriba in Le mie emozioni oziroma Moja čustva Mazinija, bi za zaključek potem še vse 3 pesmi primerjali oziroma bi nekako jih poprašali po njihovih občutjih, katera jim je bila najbolj všeč, zakaj jim je bila najbolj všeč, in s tem bi nekako zaključili to poglavje o Gorici, med besedilni obravnavi Gorice.